Buenos días, buenos días. El día de hoy tenemos este 2018 Subaru Forester. Tiene la luz del check engine prendida y el código que tenemos es el P0304, que indica que el cilindro número 4 está fallando. Aparte de que está fallando el cilindro número 4, también este carro está tirando mucho humo, mira. Entonces ahorita vamos a ver qué es lo que está pasando. Mira, ya se nos está llenando de humo por allá. Y es un motor 2.0 con turbo. Así es como se mira. Entonces ahorita vamos a iniciar un diagnóstico a ver cuál es la solución que le vamos a dar. ¡Fuga! Mira nomás cómo tira de humo. Ahí anda el Nefi viendo el file en orden en la computadora. Ahí está, mira el segundo, luego. Para ver cuál es el cilindro número 4, vamos a ir directamente a ver. Mira, es la cabeza del lado del chofer atrás. Si quieres hazlo print para que ya lo tengas ahí y no se nos olvide. Ahí está el cilindro número 4. También de este lado tiene como una tiradera de aceite. Entonces hay que ver por qué es el humo. Si por el cilindro que está fallando allá, o hay que ver dónde encontramos una fuga de aceite aquí, de este lado. Vamos a empezar a desarmar. Este carro aquí tiene el turbo en la parte de enfrente, mira. Aquí viene la entrada de aire y acá luego ve el catalizador. Y acá tenemos tiradera de aceite. Aquí viene, mira, ahí arriba. Parece ser que viene de... ¿Esta manguera? No creo. Vamos a seguir desarmando a ver qué más miramos. Acá también hay aceite. Y acá de este... Ok, Nefi, ahora con la máquina de humo vamos a hacerle la prueba. ¿Ya sabes cómo funciona? ¿No sabes? Ya me dijo. Ok, si la bolita se cae para abajo, quiere decir que no hay fuga. Sira, tápale ahí. Cuando está tapado, la bolita esa cae, suéltale. Ahí ya subió, entonces ponle ahí y vamos a ver dónde está la fuga. Ahí está ya inyectando el humo. Mira acá inmediatamente salió la fuga, mira. Entonces, eso quiere decir que será esta válvula. Vamos a tener que desarmar esa válvula. ¿Qué vas a hacer ahí, Nefi? Tenemos que levantar el motor. ¿Para qué? Para sacar el... Para sacar la bujía porque no hay espacio, ¿verdad? A ver, pues levántale. Pero hay que hacerlo con cuidado. Dale. Ahí va. Sin miedo, dale, ahí va. Dale. Ahí va, mira. Ahí va. Bien, así lo quería. Así, Otro sale. poco. Fíjate lo que hay que hacer para cambiar bujías en este carro. Hay Dale, que tener cuidado otro porque poco. está el soporte todavía puesto desde atrás. Ok. Dale pues otro poco hasta que se sienta que topa, dale. Otro poco. ¿No sale ahí? ¿No hay nada? No. Sí, la pura bujía. Oh, acá tengo chingadera. Oh, espérame. Sí tenemos todavía el cilindro 4 fallando. ¿Ya se fue? A ver, borrar.
¿Cómo sale de humo también acá enfrente?